Kidamtang pai pai ni phai hiniar ni outsource security guard terenglangso development committee pen patupi ponsi baithalangso lengjeri karbilangpi hydroelectric project office athengno along bangthong kebra sirkep security guard atuma phan sakuri kangthan labajok karbi students association asong lapen litson rongphar atum pen pen kachesong asai kidengpon Pinpur ami kidamtang chikloi jona prung karbilangpi hydroelectric project along bangthong kebra sirkep security guard asai kachuklem dun bomatuma phan asakuri kangthan pone rajo kidamtang jakhongpo chikloni phai clear ni sitami alang litum pen kachesong padoponlu ing sipet ke tobe la bangthong kebra sirkep tum ili tumke join dang kon join rukpo join re join je der proposal ching thure cha bitum ching thura pedang chesong ra pedang eseng kong chepa doi chepa dora pedang lapen kap jap le ap jap ra pedang Bonsita me thangnat clardak alam theki longpon pere rajok pai pai chikloni phai hiniar ni baithalangso lengeri karbi langpi hydroelectric project office athengno along kse atum pen puthot kachesong asai kiding padupon thulo labangso longalang litum pen kaning je pon atengki mithanga dimalong lapuson mithanga khaya phan north east security service mate NESS a company atum lapuson nangkelang remke nilitum chichak un elapen labang thongke bra sirke ba security guard atuma phan uthot amithanga sai pachiklem pon thulong vek nang jilapen pachuklem long letik nilitum kachesong ington tibusi alang tu ning jepon অঞ্চলি জন আছিল আমি অঞ্চলি জন এটা কর্মী বরখাস্ত করেছে বরখাস্ত করার পরে পুনরায় তেওঁলোক সুবিধাজনক আকৌ নিয়োগ করেছে নতুনকৈ এন ই ডব্লিউ এস কোম্পানি আৰু আগৰ অঞ্চলি জনক নাই এইজন নতুন নহয় নহয় আমাৰ পুৰণাক নিয়োগ কৰিছে কিন্তু আমাৰ অঞ্চলি অঞ্চলি জনৰ পৰা সুবিধাজন নেপথ্য কৰ্মী নিয়োগ কৰাৰ পিছত সবিজন থাকি গ'ল বাংছ কাচি সংলং কাৰ্বিলাংপি হাইড্ৰ ইলেক্ট্ৰিক প্ৰজেক্ট মাতে KLHEP General Manager Mati GM Longsing Behin Pen Pusitami Thangnat Klar Dagalam Thi Ningke Pathe Pon Avi Pusi Alang Litum Pen Ningje Pon Thu Anuke Bhakti Jini Kiba NUS Kondam Jodi Apunam Ke Kya Chanda Dibo Lage Apuni Sir Apuni Jodi Ma Bhumi Good and Good Bhumi Company Bini Kore Apunam Ke Apuni Sir Apunam Ke Apunam Ke Apunam Ke Apunam Ke kidamtang kapre kapre company atuma banki lapuson ke pasik sak pon thangnat avi bon sitami non north east security service nati NESS atum lapuson ni lituma phan main main amat sakuri pen nangkang thanlap ke ni litum ning duklo pusi alang litum pen ning jepon এইটো আজি আৰু কালি নহয় এইটো দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যা আৰু 2008 চনৰ পৰা আমি এইটো সমস্যাত ভুগি আছোঁ ভুগি ভুগি মানে এতিয়া মানে অশান্তি লাগি গ'ল আমাৰ মানে চিষ্টেমটো হ'ল কি প্ৰথমত আমাৰ এতিয়া মানে কি জইনিং লেটাৰ যিবোৰ আপোনালোকে চেক কৰিব পাৰে যে তেওঁলোকে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা কৈ আছে টোটেলি ইহঁতে কোম্পানীৰ ল'ৰা মানে ইহঁতে এতিয়া মানে কি আমাক কোম্পানীত ঠেলিব বিচাৰি আছে গোটেইখিনি চিন্থং পেন হেমাৰি ৰংফাৰ কাৰ্বি এংলং লাইন